Wua wie onse Bibeln opmoaken no Aposteljeschicht, Kapitel 3. De Froag es, un ekj docht äwa, woo ekj daut froagen wudd, daut jeft twee Wäaj to froagen, un daut wudd eenen gaunz aundren Schwung jäwen, nich? Mien Voda haud mol, een Maun haud am jesajcht: "Buenos días, don Isaac." Un haud mien Voda jo am jesajcht, jejäft, un dan haud hee jefroacht: "Na, woosoo schleist du mie?" "Na, wäajen waut du sajen deist." "Na, es dien Nomen nich soo?" "Jo," sajcht hee, "oba nich en dän Toon." Un ekj docht aun dise Morjen no de Froag, waut daut Thema von de Bootschoft es: Opp waut räakjenst du? Ooda wie kjennen sajen: Opp waut räakjenst du? Daut jeft eenen gaunz aundren Schwung, kjenn jie vestonen? Soo eent wudd een bät jäajen aunstalen, nich? Un daut aundre wudd ons denkjen moaken. Un soo, ea wie en dise Bootschoft nengonen, well wie noch eemol onse Haupta näajen toom Jebäd. Himmlischa Voda, ekj dank die, daut du mien Voda best. Dank die, daut du mie erschaufen hast. Ekj dank die, daut du mie jekoft hast met dien Bloot. Dank die, daut du hast vondoag zemorjes Menschen hia toopjebrocht, waut ekj jleew, dee sent häajekomen, daut dee hungrich sent no dien Wuat. Un ekj weet, daut du best hia en onse Medd un du woascht ons säajnen. Wiels du sajchst en dien Wuat, wan wie aus Voda, waut doa schlajcht sent, kjennen goode Gowen jäwen, woo väl mea woat ons himmlischa Voda dän Heiljen Jeist jäwen, dee waut doa no froagen. Un Herr, ekj dank die doafäa, daut du daut vesproaken hast. Un Herr, wan daut een Mensch vesproaken haud, waut doa limited wia, dan wudd wie veleicht nich gaunz jeneiw weeten, aus daut wudd passieren. Oba nu, wiels du, waut nich läajen kaust un deist, vesproaken hast, weet wie daut soo. Un Herr, daut es mien Vetruen, daut du woascht dienen Jeist jäwen fa mie, daut ekj woa kjennen dee Bootschoft, waut fälen deit, rutbrinjen met kloare Wieed. Un Herr, ekj bäd fa Hoaten, waut doa wudden sikj reed jemoakt haben, un wan nich, dan daut sikj wudden reed moaken, om dien Wuat en äare Hoaten nentonämen. Un Herr Jesus, un die to lowen un to priesen fa waut du best. Un wie danken die, ekj dank die noch eemol fa jieda eena, waut doa hia es. Bäd opp dien Säajen opp dee en Jesu Nomen. Amen. Ekj well bloos eenen Varsch läsen ut Aposteljeschicht 3. Es eene Jeschicht von Petrus un Johanes, dee 9. Stund, sajcht daut, jinjen nom Tempel to bäden. Un aus hieet sikj soo, daut es veleicht eene Städ, eene Tiet jewast, wua de Menschen sikj aunjewant hauden, bäden to gonen. Eene goode Aunjewanheit. Menschen kjennen sikj veschiednet aunwanen un bestendich sennen en de Aunjewanheit. Oba daut es schwanda, dee Aunjewanheit notokomen to bäden, woo väle von junt wudden doamet envestanden sennen. Schmäakja, dee wanen sikj waut aun un dee vejäten daut goanich. Un dee sent uk nich too drock doatoo, dee nämen sikj Tiet. Oba wan daut kjemt toom Jebäd, dan späat sikj daut soo, dan kjemt doa emma aule Sorten aundre Dinja mank, waut wichtja sent aus Jebäd, un daut es een Struggle doamet. Oba daut hieet sikj soo, daut hia soo, wia daut soo eene Jewanheit, daut jinjen see, see jinjen en de 9. Stund jinjen see bäden. Un wiels see em Tempel nengonen, dan saut doa eena, waut see doa emma hanbrochten deeden, un aus dise doa nenkjeemen deeden, dan kjikjt hee no dee, un dan woa wie dän Varsch 5 läsen. Hee kjikjt no an un räakjent doamet, daut see am waut jäwen wudden. De Froag es nu, opp waut räakjenst du? To Wienachten, wie en onse Famielje, wie doonen ieescht emol fa lange Tieden, daut wie emol onse Kjinja aula, Grootkjinja waut kjeepen, oba daut wort too väl un soo dan worden wie ons eenich, wie wudden bloos Nomes moaken un Nomes trakjen un dan exchange, eena dän aundren een Gift jäwen. Un soo, waut see doonen, dan haben see eene List, waut see moaken doonen, un dee schekjen see dan no de Famielje, no aulem, see weeten nich, wäms, wäa äa Nomen haft, un dan schriewen see opp, waut see räakjnen. Daut es, waut an fält. Ekj weet nich, waut die fälen deit, oba ekj weet nich, aus du doaropp räakjnen deist, waut die fälen deit. Un veschiedne Menschen fa Wienachtstiet, dee räakjnen opp something. Un ekj weet nich, aus du ooda ekj doa aul opp jedocht haben, daut ons fält noch waut un ekj räakjen doaropp, daut ekj daut uk woa kjrieen, ooda waut mie fälen deit. Psalm 129 doa schrift de Psalmist ne goode Jedanken. Hee sajcht, Ekj häw miene Uagen opp un kjikj no de Boaj. Von wua kjemt miene Halp? Daut es ne Froag. Wan hee doa nich ne Froag wia, dan wudd et sikj soo hieren, hee kjikjt opp de Boaj, doa wudd siene Halp von komen. Miene Halp kjemt vom Harn, dee Himmel un Ieed jemoakt haft. Oba siene Uagen kunnen bloos opp een Boaj kjikjen. Un dan von doa wieda räakjend hee, daut wudd von wieda waut auf waut komen aus vom Boaj. Oba siene Uagen kunnen bloos jewesset Enj seenen. Oba sien Vetruen wia hecha aus waut de Uagen kunnen kjikjen. Wie wudden sajen, Gloowen wia jrata. En de Schreft rät daut von onen Vision, onen een Droom, sajcht de Schreft, miene Menschen velieren sikj, ooda vebiestren, dee sent vebiestat, onen een Droom, onen opp waut räakjnen. Un Menschen, waut opp nuscht räakjnen, dee, eene Froag es, wuarom jleefst du, daut du opp waut to räakjnen hast? Wäajen diene goode Woakjen? Un de Schreft sajcht, daut wie kjennen, wie vedeenen ons de Seelichkjeit nich met goode Woakjen. Oba väle Menschen haben kjeene Hopninj nich, un daut es trurich to seenen, wan du, un wie doonen foaren väle Mol no Lied, un wan wie doa hankomen, eenje Menschen, dee sent die bedrekjt, du kaust waut vetalen, waut emma, daut waut, dee haben eenen Wajch waut to kjikjen, dee sent bloos bedrekjt, un dee haben bloos opp iernst kjeene Freid nich. Doa es, daut spält sikj bloos soo, aus wan doa daut freilje Läwen es doa nich bennen. Un Jesus säd: "Ekj sie jekomen Läwen to jäwen un een vollet Vejnäajen." Un dee haben daut nich. Un dan froag ekj mie, wuarom froagen dise Menschen nich däm, no däm, waut daut eewje Läwen un vollet Vejnäajen jäwen well? Wuarom froagen dee nich? Un väle Menschen es et, jleew ekj, doawäajen, wiels see veleicht haben een Aunfank en Welt jehaut, aus see veleicht jleewen, met an es et rein drajcht nuscht. See haben bloos sikj rein kjeene waut vedeent, see haben bloos rein kjeene Frind, waut an wudden waut jleichen, doawäajen see haben see uk kjeen räakjnen see uk opp nuscht nich, daut irjentwäa an waut woat jäwen. Jie vestonen, waut ekj meen, nich? Wan jie mol bloos rein gaunz junt woaren wajchtrakjen von Menschen un jie woaren bloos rein mol, kjeenmol waut nich waut jäwen, dan kjemt daut bat doa, daut de Menschlichkjeit, dee dan dreien sikj uk von dee wajch un dee jäwen nuscht. Soo, en Menschlichkjeit weet wie daut, daut toom goode Gowen erwoaten, mott wie uk goode Gowen, un soo mott wie uk waut jäwen. Un wan du uk nich väl jäwen kaust, un wan du daut met groote Freiden jäwen deist, dan well de aundra die waut bätret jäwen. Un Gott, dee jeft ons, haft ons Läwen jejäft. Dee haft mie Odem jejäft toom odmen. Dee haft mie aules jejäft, waut ekj ever jehaut hab. Daut haft hee mie aula jejäft. Oba hee well uk haben, daut wie waut jäwen sellen. Du kaust Gott dien Hoat jäwen. Jeff dän sien Hoat. Jeff däm daut met Freiden. Wan daut nich väl es, wan du daut met Freiden von gaunzem Hoat jäwen deist, dan woat hee die waut bätret jäwen wellen. Hee well dien Hoat. Un hee well uk noch mea aus bloos dien Hoat. Hee well uk haben, daut du saust dankboa sennen. Hee well haben, du saust fa am sinjen met Freiden. Hee well haben, du saust die von gaunzem Hoaten am priesen. Krakjt dan, daut de aundre wudden lachen äwa die. Krakjt dan, pries dän Harn met gaunzem Hoaten. Un daut, dee jleicht daut. Een Maun haud mol jesajcht: "Psst, Gott es nich stomm, daut hee nich hieren kaun." Dan haud de aundra jesajcht: "Hee es uk nich nervous, daut hee daut nich vedroagen kaun, wan du soo lud best aus du kaust." Daut spieet sikj eefach onbedinjt soo, daut wan wie am vom Hoaten lowen un priesen doonen, daut wan doa uk waut rutkomen, nich, wan daut vom Hoaten wia. Ekj jleich daut, wan de Menschen Gott priesen doonen, soo sea aus see kjennen. Daut es eene Freid. Gott well ons Hoat haben. Hee well haben, wie sellen am ons Hoat jäwen, dan woat hee ons vetruen kjennen, daut hee ons mea jäwen woat. Wan hee ons Hoat haft, dan kaun hee uk diene Jelttausch haben, dan kaun hee diene Koa haben un hee kaun dien Hus haben. Oba wan hee dien Hoat nich haft, dan haft hee daut aundre uk aula uk nich. Wiels doa kjemt daut Läwen rut, sajcht Spricha, von daut Hoat. Un wie sellen daut bewoaren. De aundre Froag, de tweede Froag, waut ekj hia hab, es: Von wäm erwoatst du? Von wäm, opp wäm hast du dien Vetruen jesat? Du satst dien Vetruen opp Menschen, ekj woa die waut sajen, daut woascht du veleicht uk aul lang erfoaren haben, oba du woascht emma disappointed sennen. Wan du dien Vetruen, eene Famielje, dee deeden uk soo staut, daut dee Nomes trakjen deeden un dan eena von dee, dee säd, hee wull doa rein opphieren met, wiels hee schmäad sikj emma aun, wiels hee jeef emma waut un hee kjrieech emma weinja, aus hee jejäft haud. Haud sikj aunjeschmäat un wull doa rein gaunz met opphieren. Un ekj woa die waut sajen, daut wan du Vetruen hast opp Menschen, dan woascht du emma erwoaten, daut du Vetruen opp Menschen, dan woascht du emma disappointed sennen. Un emma dien, un daut jeft met de Tiet, jeft daut soont, daut eena sikj rein gaunz von Menschen wajchdreien deit. Daut, doa es something about jäwen, daut Menschen sikj toop finjen doonen met jäwen. Es nich soo? Doawäajen sajcht de Schreft, doa Gott leeft de Welt soo sea. Dee leeft die soo sea, daut hee sienen eejnen Sän jeef, daut aul dee, waut aun am jleewen, dee nich veloaren jinjen, oba daut eewje Läwen haben. Hee jeef ons sienen Sän. Un hee velangt, daut wie ons am sien Läwen jäwen. Daut es de gift exchange, ooda de Gowen, waut wie ons utdeelen doonen. Un es daut nich väl mea, waut du jekjräajen hast, aus waut du to jäwen, aus du jäwen brukst? Wuarom wudd daut dan nich ne Freid sennen? Wuarom wudden Menschen dan trurich sennen, daut, ooda jleewen, daut, dan mott ekj oppjäwen met miene Freidichkjeit, dan mott ekj dit oppjäwen un mott jan oppjäwen? Un väle Menschen haben to mie jesajcht, daut, wan ekj dee Relijoon, sajen see daut, wan ekj dee Relijoon aunnäm, daut waut du hast, dan mott ekj opphieren met dit, dan kaun ekj nich mea daunzen, dan kaun ekj nich mea no jane Städ foaren. No, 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 no. Ekj saj, du hast daut dringend Du kaust doawäajen no aul dee foaren. Oba ekj wudd die sajen, wan du dee Freid woascht aunnämen, dan woascht du goanich mea wellen ha foaren. Dan woat Gott die een aundren Wellen jäwen, waut goanich mea doano driewen deit. Un woo väl von junt haben daut erfoaren? Some Dinja, ekj haud ne, wie säd daut, wie säden daut emma, een Stupsel Tortillas. Soone groote Schwoate. Doa wia mien Läwen, doa wia miene Freid. Un ekj jucht. Un daut wia mien, von zemorjes bat zeowes, dreid daut. Un ekj docht uk soo, aus wan ekj mien Läwen Jesus oppjäwen, dan kaun ekj nich mea no daut Spell hia. Un ekj hilt dee doa. Ekj stuak dee met aule un ekj hilt dee doa. 4, 5 Moonat lota, dan opp eemol dan. Dee aula rut un daut wia kjeene schwoare Sach. Dee wieren bloos em Stich. Dee wieren doa to nuscht to brucken, wiels ekj horcht doa nich mea no. Ekj haud nu waut aundret, bätret jefungen, wua ekj no horchen deed. Un doa horcht ekj nu dise, dee wieren doa läajen, doa nu bloos em Stich un sie doamet. Ekj bruck nich dee oppjäwen. Gott jeef mie eene aundre Freid. Hee jeef mie eene jratre Freid, wua daut leicht wia, jane Dinja toch to loten. Un daut es, wuarom daut soo äwaraschent es fa Menschen, daut see sajen: "Oh, wan ekj Jesus aunnämen saul, wan ekj däm mien Hoat jäwen doo, dan mott ekj dit un daut oppjäwen." No, bruckst goanich. Du woascht met Freiden woascht du daut oppjäwen. Un daut woat kjeene schlemme, schwoare Sach sennen, jane Dinja to veloten. Opp wäm, von wäm luascht du? Un Psalm sajcht, daut miene Uagen sent no de Boaj, von wuam kjemt miene Halp? Miene Halp kjemt von dän Harn, waut Himmel un Ieed jemoakt haft. Un ekj hab mie bloos soo sea jewundat aul en mien Läwen, daut, waut fa groote Dinja Gott jäwen deit. Aus ekj een kjliena Jung wia, un väl von junt haben dee Jeschicht jelieet, oba ekj denkj emma wada, aus ekj een kjliena Jung wia, ekj docht soo, wan ekj jemols wudd soo väl erfoaren kjennen, daut ekj noch mol wudd kjennen Durango seenen, dan wudd daut daut hechste sennen, waut ekj kunn seenen. But wan eena opp Gott jleewen deit, Gott schauft uk derch Menschen. Ekj wudd kjennen een Dach Jeschicht vetalen, woo, wan wie Gott haben aunjebät, om Dinja, waut onmäajlich loten deeden fa ons, woo Gott dee haft jeopenboat. Eene gaunz fresche. Eene gaunz fresche von jistren. Eena von onse Prädja, José Ambros, waut väle von junt kjanen doonen hia. Däm siene Mumkje wort sea krank un see jleewden daut nich, dee wudd daut moaken. Un dan foaren see nom Dokta un Daut wia een Dinkj, waut see aul nich mol erfoaren kunnen. Es dee Lied, dee haben veleicht 30 Peso de Wäakj, waut äa Inkomen es, un see kjrieen waut von Chihuahua, kjrieen see een kjlien bät Help, waut de Chihuahuasche Jemeenten doa tooplajen doonen un waut doa moonatlich woat utjedeelt no de Pastors, waut doa en de Jäajent sent, oba daut es weinich. Daut sent veleicht 200, 300 Peso de Moonat. Oba daut es eene groote Help fa an. See komen, motten nom Dokta foaren, haben rein rajcht nuscht nich toom to betolen. Un von doa sajen see daut bloos, daut dise Fru, dee motten see, un dee froagen uk nich mol, dee fonen eene Ambulanz opp un dee kjemt, de Ambulanz kjemt, dee oppikjen, dee saul 1500 Peso kosten, daut see dee ieescht biem Hospital jehaut hauden. Dise Lied haben bloos rein rajcht nuscht. 1500 Peso, daut es de Welt. Un von doa, daut jeit daut nom Hospital, un doa saul et eene groote Som Jelt kosten. Un von doa biem Hospital hauden see X-rays jenomen, doa wia kjeen Dokta, dise Mumte, dee must bloos krakjt nu jeoperieet, dee hauden, doa wia kjeen Dokta nich, waut doa kunnen, musten see dee no Coatzacoalcos fieren, een aundret Hospital, un doa wia noch eemol de Ambulanz, un doa bie een Hospital, doa wia daut soo, doa must see betolen. Un soo, dee haud et, eene lange Jeschicht kort, wia Gott haud, un wie bäden hia jistren soo owes fa dee. Gott haft daut jemoakt soo, daut dise Lied, waut an daut doa kosten, biem Dokta en de Hospital, en Ambulance un aules toop, bie 3000 Peso. Wua wie onse Hopninj. For sure docht wie soo, wäa wudd halpen kjennen? Oba wie schroopten ut un wie deelden et met Menschen, oba ons Vetruen wia opp Gott. Un waut wudd veleicht 30, 50.000 Peso sennen jewast, wia nu 3000 Peso. Fa an es daut noch onmäajlich, oba 3000 Peso, daut hieet sikj soo weinich, 300 Dolla, nich? Oba daut es eene Auntwuat, wua wie kjennen seenen, daut wie haben onse Uagen no de Boaj jedreit, soo wiet aus wie seenen kunnen, räwde, oba ons Gloowen, dee schreech ut no waut, no somebody, waut doa jrata wia, aus waut onse Uagen kunnen seenen, un bloos krakjt, nich mol 24 Stunden lota, es soon grootet, soon kjlienet jeworden. Amazing. Amazing. Un wan wie onse Vetruen opp Gott wudden saten, jo, wie wudden seenen, een Mensch, wie fälen, ons fält menschelje Help, un daut es uk soo, ons fält menschelje Help, oba Gott kaun derch Menschen oabeiden, un wan Gott derch Menschen oabeiden deit, daut moakt daut soo väl jrata, aus wan de Mensch bloos ut siene ieejne Krauft un Weisheit daut doonen deit, nich? Veschiednste Jeschichten hia, wie en de Schreft, daut dis blinja Maun, waut doa aum Wajch stunt, un dee wia blint, un dee schreech, daut, aus hee daut hieed, daut Jesus soo verbie komen deed, dan schreech hee: "Sän David", un Jesus fruach am: "Waut west du, daut ekj doonen saul?" Un hee säd: "Daut ekj seenen kaun." I'm pretty sure, dee haud aul veleicht uk aul bie Doktasch jewast, nich? Sent wie meist secha, daut waut Menschen hauden kunt doonen, daut haud dee aul jeprooft to doonen. Oba aus Jesus soo wiet kjeem, dan schreech hee ut. Hee kunn bloos siene Gloowensuagen opphäwen. Un hee schreech ut un Jesus hieed am un muak am seenen. Un veschiedne Jeschichten. Eene von de Jeschichten, waut mie sea groot aum Hoat es, es von, ekj weet nich, nä, waut ekj de Nomes woa oppmixen, von Jakob siene jinjste Junges, Josef. Josef wort, jie weeten de Jeschicht, wort vekoft no Ägipten. Hee haud uk, for sure haud hee sien Vetruen opp daut Jeschwista jesat, daut dee wudden am unjastetten met siene Dreemen, waut hee jehaut haud von Gott. Un dee wudden am methalpen un dee vekoften am. Ieeschtlich wullen see am doot moaken un dan leet de elsta Brooda daut omdreien, daut see am nich doot moaken. Un dan vekoften see am no Ägipten. Un en Ägipten doa passieeden veschiedne Städen, fa veschiedne Städen, daut hee opp Menschen nich mea vetruen kunn. Dee dee wort em Jefenkjnis jestoppt un aule Sachen, oba hee haud emma siene Uagen opp, soo wiet aus hee seenen kunn, oba sien Gloowen jinkj emma hecha un Gott jeef am jraslichet Vetruen aun Menschen. Hee haud een Favor en de Menschen äare Uagen un Gott sad am en de tweede von de Hechste von Ägipten un halp siene Breeda doano. Oba hee haud een Dinkj, jleew ekj, jedocht, daut hee wudd nich siene Uagen opp siene Breeda saten. Wan hee daut haud, wudd hee haben Rajcht auf proowt to doonen, nich? Daut es waut daut deit. Wan wie onse Uagen opp Menschen saten, dee doonen, dee fieren ons een hinja daut Licht. Soo saul ekj dan sajen. Dan kjemt de Bettanis em Hoaten nenn. Dan hab wie von dee jekjräajen, waut wie wellen, dan kjemt de Bettanis em Hoaten nenn. Un dan, enne Städ daut wie dee woaren Goodet doonen, dan, wan wie de Jeläajenheit haben, waut Schlajchtet to doonen, dan woa wie sajen: "Ach, Gott haft ons de Jeläajenheit jejäft, soo aus David, nich?" Soo to David sajen: "Sie, Gott haft die dän Kjennich en siene Henj jejäft, kjil dän bloos doot." Un David säd: "Nä, ekj woa miene Henj nich aun dän Jesaulwden von Gott lajen." Hee haft siene Uagen uk hecha aus waut hee opp Menschen vetruen kunn, nich? Haft siene Uagen huach. Un hee kjrieech een Säajen. Ekj denkj noch aun eene Jeschicht von waut mie sea, sea groot es. En Ieeschte Kjennichs, Kapitel 3, doa es Salomo. Nu, wie wudden sajen, Salomo wia uk nich aulawäajen, woo jehuarsom wia, ooda aulawäajen, daut hee krakjt Gott sienen Wellen deed, daut hee wudd sajen, daut ekj kjrie, wudd von Gott kjrieen, waut ekj mie vedeent hab. Oba fa mie es daut een sea groota, daut sajcht daut en Varsch 1 rät daut von, daut hee wia en Ägipten un neem dän Kjennich von Ägipten siene Mejal to eene Fru. Un oba wieda, doa well ekj nich väl von räden, oba ekj well von en Varsch 5. Et sajcht, Salomo, dee brocht Opfa en de huage Plautsen. To dee Tiet wia de Tempel noch nich jebut, doa brochten see opp huage Plautsen, brochten see äa Opfa. Un Salomo brocht sien Opfa, un dan sajcht et en Varsch 5, eene Nacht bie Gibeon kjeem de Har no Salomo en Openboarunk, un Gott säd: "Froag no waut ekj die jäwen saul." Froag no waut ekj die jäwen saul. Un nu es miene Froag wada, wan Gott die wudd komen un hee wudd to die sajen, vondoag zemorjes, look, aules waut du no froagen woascht, woa ekj die jäwen. Froag. Froag mie, waut ekj die jäwen saul. Waut wurscht du froagen? Niee Kitchen? Wan du Fru best? Ooda veleicht een nieen Owen? Niee Fridge? Ooda een jescheidet Hus? Ooda niee Koa? Ooda Kjleeda? Waut wurscht du froagen? Jo. Waut kjenn wie no froagen, waut Gott ons daut leefste wudd jäwen wellen? Un hee, en dän näajenden Varsch sajcht daut: "Jeff mie nu Weisheit, daut Volkj to rejieren, soo daut ekj mucht weeten, waut goot un waut schlajcht es. Woo kaun ekj dit, dien grootet Volkj aundasch rejieren?" Haud de Jeläajenheit to froagen von een jratret Rikj, veleicht noch no een aundret Launt to rejieren, oba hee fruach no Weisheit. Fa waut? fa Gott sien Volkj to rejieren? Wua es ons Hoat? No waut, opp waut räakjen ekj, wan ekj Gott no waut froagen doo? Jakobus Kapitel 4, ekj jleew daut es Kapitel 4, sajcht: Jie haben nich, wiels jie froagen nich. Un wan jie froagen, dan froag jie toom daut, toom jun eejnet Läwen un daut vebruken un fa june eejne Lost. I'm pretty sure, wan ekj froagen deed hia, es doa irjentwäa, waut Gott no froagen deed fa sikj selfst, toom fa sikj selfst bruken? I'm pretty sure, wie kjennen siene Henj opphäwen, ooda jo? Wudd doa wäa sennen hia en dise Grupp, waut doa, wan dee Gott no waut froagen deed, waut doa nuscht rom jäwen deed opp dän Näakjsten, besondasch wan daut soona es, waut hee goanich sea goot lieden kaun? Ooda waut die noch nie nich waut Goodet jedonen haben? Ooda waut die noch haben proowt noch emma waut doot to saten? Wurscht du dan noch froagen, daut Gott die wudd Weisheit jäwen, toom dee leiden no Christus, waut die waut doamet to doonen? Daut es waut et saul sennen, daut es waut wie sellen sennen. Un daut es waut ekj wudd haben, waut ekj uk wudd, wua wie ekj dit vetalen doo, daut wie wudden onse Uagen no de Boaj dreien un froagen, von wua onse Help komen deit, daut hee ons wudd een reinet Hoat jäwen. Daut waut ons Velangen wudd sennen, krakjt endoont, woo schlajcht de Mensch, waut hee jedonen haud, daut wie wudden Gott froagen, daut hee ons wudd jäwen, daut wie kunnen jane sindje Menschen, waut doa Schlajchtet doonen, wiels äa Hoat nich, Christus nich en äa Hoat läwen deit, daut wie dee wudden kjennen no Jesus leiden. Daut es Gott sien Hoat. Medwäakj soo owes räd de Herr sea stoakj to mie. Ekj haud uk nich jedocht, daut hee to mie wudd räden. Ekj haud jedocht, daut hee wudd veleicht to de aundre, waut doa wieren, räden. De Schreft wia Matäus 11, ekj jleew 9, daut sajcht: Lieet von mie, ekj sie saunftmootich un von Hoaten deemootich. Un de Herr, de Heilje Jeist, fruach mie: Best du saunftmootich fa dee, waut die schlajcht treaten doonen? Best du saunftmootich fa dee, waut die noch nie nich haben waut Goodet jewenscht? Best du saunftmootich fa dee, waut bloos wudden jleichen von die waut to haben un nuscht to jäwen? Un best du von Hoaten deemootich? Dan woascht du Ru finjen fa diene Seel. Wan wie romkjikjen doonen, manche Menschen, de Uagen sent de Fenstren von de Seel. Un dan seenen wie daut fa soo väl Menschen, waut kjeene Ru haben fa äare Seel. Un nich daut ekj dee rechten doo, ooda irjent waut. Oba waut es Läwen? Es miene Froag. Wan daut eene Gow es von Gott, daut Läwen, un daut es. Gott haft die jewält, to läwen dise Tiet. Dee haud je die kunt 2000 Joa trigj opp dise Welt stalen. Oba Gott haft daut soo aunjeseenen, daut hee wudd die to dise 2000, wurscht du 2012, wurscht du opp de Ieed sennen. Wuarom? Wuarom wudd hee sikj daut erwählen? Ekj hab de Auntwuaten nich aule, oba ekj hab een poa Auntwuaten hab ekj doavon, daut du wurscht fa Christus läwen. Daut du wurscht dien Läwen am hanjäwen. En dise Generation, dise Menschen, en dise Tiet, daut du dee wurscht en diene Woakjen, en diene Enstalunk un met dienen Gloowen, daut du wurscht dee nom Harn leiden. Dee sent nich aule Prädja, dee sent nich aule Evangelisten, oba jieda eena haft een Nofolja. Jieda eena leit wäm. Doa es kjeen Mensch, waut nich wäm leiden deit. Du leitst irjentwäm. Met diene Enstalunk, du leitst dee von Christus wajch, ooda no Christus, met diene Enstalunk, waut du hast. Oba somebody kjikjt no die. Un dee folcht die nu. Ooda dee folcht die. Woo lang, weet ekj nich, oba aula von ons, wie doonen Menschen, wie haben een Influence aun Menschen. Jieda eena von ons. Un waut ekj hab jefroacht fa een Christmas Gift, fa dise Wienachten, daut ekj wudd saunftmootich sennen. Un von Hoaten deemootich. Miene Froag es, kaun ekj daut erwoaten? Kaun ekj doaropp räakjnen? Woo väl von junt wudd jie jleewen, daut ekj kunn doaropp räakjnen? Yes, ekj kaun. Wiels ekj froag wäm, waut aules jäwen kaun. Un besonda een reinet Hoat, un een deemootjet Hoat, wudd Gott ons for sure wellen jäwen, nich? Vesecha. Oba hee well dan uk haben, daut ekj am saul waut jäwen. Un ekj weet daut uk, daut de Pries, waut hee von mie velangen deit, waut ekj jäwen saul, daut daut uk woat kosten. Daut daut uk woat meenen, daut ekj woa dan bloos jehuarsom sennen, un wan daut onmäajlich loten deit. Daut ekj woa jehuarsom sennen un daut ekj woa gonen, wan daut soo lat, daut aules jeit too un ekj kaun bloos em Doot nenn gonen, ooda en Hungasnoot, ooda waut emma daut mucht sennen. Oba weet jie uk daut, de Tiet, waut wie läwen nu, wie läwen en eene sea onsechre Tiet. Wua daut wudd sea faulsch sennen, wan wie nich wudden ons Läwen dän Harn hanjäwen un ons reed moaken. Because doa es sea groote Oarmut. Un soon kjlienet Dinkjsje, soon kjlienet Dinkjsje, kaun daut aula tonicht moaken un ekj un du kjennen bat morjen nich läwen. Daut wudd sea faulsch, sea foolish sennen fa ons, wan wie wullen noch Grootet buen fa dise Welt, om onsen Läwen to jeneeten, ooda wan wie nich wullen fa Christus läwen, soo aus hee daut well haben. Un hee woat ons aules jäwen, waut ons fälen woat. Wie derwen doa nich om sorjen, daut hee ons woat veloten. Un daut wie woaren omkomen onen am. Goot, ekj well nich eene faulsche Hopninj sajen, daut daut aules woat goot sennen. Du woascht emma jiede Moltiet fein to äten haben un aules. Oba du woascht emma Freidichkjeit un Fräd haben en dien Hoat, wan du die gaunz Jesus hanjäwst. Daut kaun ekj die vespräakjen. Daut kaun ekj die vespräakjen. Kaun noch nich sajen, daut du emma woascht aules haben, waut die jankat. Oba du woascht aules haben, waut die fälen deit. Wan Jesus en dien Hoat es, dan wäa well aulemol opp dise Welt emma läwen, nich? Wudd wie noch eemol ons neien em Jebäd un ekj hab eene Froag hia. Woo väle von junt wudden sajen, Brooda, wan du fa die bäden deist, daut Gott die wudd een deemootjet Hoat jäwen, un woo väl von junt wudden sajen, bäd fa mie uk, daut Gott mie uk wudd daut jäwen? Fa dise Wienachten, daut es waut ekj daut mieeschte well haben. Von Hoaten deemootich. Himmlischa Voda, diene Jäajent, waut es hia vondoag zemorjes. Dien Heilja Jeist haft jerät vondoag zemorjes. Un doa sent Menschen hia, dee sajen, Herr, wie wellen von die lieren. Du best saunftmootich un von Hoaten deemootich. Un daut es waut wie wellen. Wie wellen deemootich sennen un saunftmootich. Fa dee, waut ons veleicht proowen waut too to sajen, veleicht nich jlikjen kjennen, jeff ons dee Gow. Dee jratste, dee Gow, waut ekj daut leefste well. Mie velangt nich no Selwa un Golt, Selwa un Golt. Mie velangt doano to weeten, daut mien Heilaunt mie helt. Herr Jesus, reinich onse Hoaten. Kjikj doa mol nenn un see, auf doa irjent waut ondankboa es, waut die nich jefaulen deit. Un Herr, muchst du met dienen Heiljen Jeist ons soo reed moaken, fa de Dinja, waut doa ver ons komen, daut wie wudden met Freiden emma oppkjikjen, sajen: Herr, dankscheen, daut du dise Dinja erlauben deist, toom mie utproowen, aus du mien Hoat hast. Herr, ekj froag, daut du muchst ons säajnen un leiden en aul onse, en diene Wäaj un en onse Wäaj, en Jesu Nomen. Amen. Mucht Gott junt säajnen.